Apakah mereka akan bertahan selama 100 hari atau ada yang akan Aku mengacau? cuma mau pulang bawa uangnya. Kalau harus cekik polisi pun, kulakukan. Aku mau di bawah. Enggak, aku yang di bawah. Terserah Pak Tua, di penjara kami hargai orang tua. Jadi ya orang tua yang nentuin. Dia tidurnya ngorok nggak? Iya, Nggak ada apa-apa, Pak. cukup kriminal, istirahatlah. Pagi banget. Si polisi bodoh ngorok semalaman. Ngorok mau bikin begadang. Segitunya. Ya, aku rasa sih ini dari langitnya. Sekarang sekitar jam 6 atau 7 pagi.